Ka michonpha vang chu atahsan vanga hing ding ahi. Chule anungchon vang le achunga ka lunglhai lou ding ahi, ati. Ahin eiho vang manthahna lama nungchon ho lah a mi ihi pouvin. Lhagao huhhinga umna dinga tahsan ho lah a joh ihi bouve. Pathen in athu isimdoh ibonchauva dingin phatthei eiboh peh uhen. Taona chomcha hin nei inge kate. Leng jouse leng, Pakai jouse Pakai. Van touna neiya leiset keng ngapna neipa ka Pathen. Nang keiho pa dinga nakiphal a, nanop a, nanopna chu ka Pakai Christa Jesu a lhingsetna naphondoh tah jeh in kipa thu kasei in ahi. Chamaimai hi dinga neikoi u ahipon. Nalunglhaina chapa chanu hi dinga vannoiya kona neilhendoh u kahen. Hallelujah, sangtah in nang kathangvah in ahi. Tu jingkah hin Pakai, lou jao kelngoi ching ho masanga vana seraphim ten ka Pakai Christa leiya ahung penna nikhoa avahchoi lasah u chu kalunga aging jingin ahi. Chungnungpen a loupi hen, leiya alunglhaina mite lah a chamleng hen, ti lacheng hi tu jingkah hin kalungsunga nahin suthah kit in, hiche chun Pa, loupi Pathen, nangma kathangvah uve. Vannoi mihem lungthim hi Sodom Gomorrah khang le Noah khang lai bangin koimachan apha gel tapon, aphalou lam jeng uva kalung u hi akihei tan. Hitabanga ase lama lhai jing lungthim hi aphatcha a khamtanga um theina dingin, lampi dang umlou ka Pakai Christa Jesu tailou. Hiche chun tuni jingkah hin athatah in namite koma nangin thu hin sei kit in. Nangma thumop them Pakai nahi. Nathumop hi kithumop kidang tah ahi. Vaipoh them, vaihom them Pakai nangman kalah uva, kidang tah in hung kilah in lang, kalung u nguisa jouse suhel a aum a, lhagao a ngoilha ho haldohna achan a, keiho dinga kidodohna le khandohna le gasu a um theina ding tia nalhacha katao ahi. Tu jingkah in kei kahung ding tan. Nangma kalungsunga natong jing, thilbol jing Pakai nahi. Neiseisah nom ho, neiphonsah nom ho hi abanbana nangma tah ngai speaker a hung pang te dingin, hilai mun hi nakhut a kahin lhandoh in, naloupina dingin, naloupi kiphondohna ding hihen tia thangvah puma ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Bible isim a ahile, ihetthem lou va ahile, boina thei tama tama. Ihetthem lou katina chu, Lhagao Thenga kona hetthem theina ichan lou va ahile, boina thei tama tama. Hilai a ivet na ahile, kamichonpha ati ne. Kamichonse ati pone, kamichonpha ati ne. Rom bung 3 chang 10 ivet na ahile, chonpha khatcha umpoi, khat jeng jong aumpoi ati ne. No one righteous, not even one. Khat jeng jong. Gangte ho sei le pakhat le aumpoi ati. Khat jong michonpha. Sam 34 ivet na ahile, michondih ho taona, michonpha ho taona ngainan Pathen in akol asunge. Michonse, migilou ho vang leiset chunga thih manga aumna dingin agel e ati ne. Hiche gel a ahile, Pathen thu hi khat le khat kikal abang in ahi, kikal lou ahi. Eiho hi koi vanga chonpha ihi thei ham tile, chonpha ihi theina khat um ahi. Chu Jesu Christa vanga chonpha ihi thei u ahi. Rom bung 5 chang 19 i vetna ahile, mi khat Adam in thupeh, Pathen thupeh apalkeh jeh in mi jouse chonse kisu ahitan. Chutima chu mi khat mama Jesu Christan Pathen thupeh jouse anit jeh in eiho chonpha kisu ding ihiuve ti ni Pathen thangvah in. Christa vanga chonpha hitheina ichan jeh uvin Pathen thangvah in um e. Kei vang kahina hi chonpha kiti hi nang jong nalungthim a umlou, kei jong kalungthim a umlou ahi. Ahile tunia hi Pathen in eiho hi chonse tah eikou talou, chonpha tah eikou e, kamichonpha. Hallelujah. Kamichonpha chu atahsan vanga hing ding ahi. Anungchon vang le achunga kalunglhai lou ding ahi. Eiho hi nungchon a kon mite ihi pouve ti chu Hebrai jihpa hi. Bible themmo naseina Hebrai jihpa hi Paul hitei dinga min aginmo soh kei ahi. Ken jong purely kaginmo ahi. Ajeh chu danthu ha seiyin, danthu le huhhingna thu hi atekah jingin ahi. Chuchu Paul hitei dingin katahsan e. Fan hi nin thapeh uvo lungset tah in. Damsot hin hingsot hen natiu le fan hin that u. Ni machai doh nom u le nanop nop bol uvin lang. Kana abing goi. Pathen alunglhai lou ahile aboi dan ahi. Ajeh chu ijakai hi Pathen a kona hung ahi. Ahoi jouse, apha jouse, khantouna thei, machalna thei, lou lho thingpoi lang ipi jongle kei vang chu Pathen koma katao ahi, Pathen nang napan lou ahile vang chu akichai kahi. Eiho hin Satan thilbol thei nei ha sei u. Nupi ho deh deh hung tao le Satan vang nasa mong mong. Natao husen uva kagel a le kei jong Satan hi kakichat lou beh a. Hoitah nahung tao chai uva le Satan hi hung len cheh, hung len cheh. Balloon neocha kisem po banga hung len cheh, hung len cheh. Ajo jo na le kahung kichat doh chu. Satan hi seigim nei val uva chu. Ken Satan kahet dan hi defeated enemy. Melma hijongle josa, gal lal, Satan a kahet ahi. Eiho itao dan u hi, Satan hin gal ajo mong mong e, natao dan u hi. Nupi ho deh deh Pakai. Mihem hina. Lhepna ho jong hi toh lou thei akipon. Lhepna ho hi iti kathoh jou ding ham Pakai. Athoh jouna ding chu thahat neipen tin tao kit e, Satan lungdong ahi chu. Hiche jong sannu hi iti tao hi a. Ama jal a eikilolhing a, iti dan a hiche nu hi ta tao ham ati chu. Nahet diu chu John bung 15, chang 5 na B na khui vet na le, "Apart from you, you can do nothing. Apart from me." Kei pang louva non imacha alona jin nahet lou ding, imacha nabol thei lou diu ve ti chu. John bung 15 chang 5 B na khu Satan in ale reverse abol a. Vo chonse nu chonse pa nang pang lou ahile ken ipi kabol thei am ati kit chu. Chu hi, lhagao na khang a kinei, akija hi chu. Satan ho kihoulimna khu, assembly a kah kah le guhthim a kah kah jao ji hi chu. Satan hin suhmang na ding, nang hinkho suhmang na ding, na lhagao hinkho suhset na ding ahi, nang na pan lou ahile, Satan in alona ji nahet lou ve ti na kihet ding kadei chu tuin ka. Kipgen nupa Kangpokpi a cheng. YouTube a kathusei na, na ja kha. Tua kasei slogan pa jeh ahi, ahinkho kikhel ahi. Vo, Oi, pu ka penthahna bana, ka penthahna adet chet kit e. Na thusei ta kipa thu ahin sei chu. Hallelujah. Satan in mihem panglou a ipi bol thei am? Tuni chan geiya hi Satan in hunga ju don u ta window a hung peh lou chu. Heni, khaini, nanei nalai am? Ta window a nahung selut peh lou chu. Amen. Nasungsetna dinga, koi ham akisalal chu, numei ho chu la. Taona hoitah iman malcha thah le a ineh, natoh peh e. Natoh peh teng, na oiang ne teng le Pakai, ipi kati ham tulai kasunga nom e. Kei hilang, na malcha meh chu, han nen ne o, kati di chu. La. Neh, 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 neh jing ding, don, don, don jing ding kiti hi Pathen in ane ding gunset a eisem hilou e. Neh lou ding kati poi, don lou ding kati poi. Neh le chah don kiti Pathen lenggam thupi hilou hi lai. Ithi tam nau ahi. Satan in ijep lih nau ahi. Brown sugar. Kahinkhoa igam uva hung lhung dia kagel u. Number 4. No, Gambi hi, aboina khat hi, pastor pa kadoh le, Gambi number 4 e ati. Chapana kalunggim ahi ta. A number 3, number 1 langa ban kichea boi, a number 4 ho, iti naboi da diu ham? Ipi momo nagel uva number 4 chu nakilah u ham kati chu. Gambi number la kadei lou pi. Number 3 jong kadei lou chu, is nupi tamtah suse hi number 3 kiti chu. Number 4 naopa hi khaini hi chu. Number 3 hi chu kati. Pate tan gel ta. Anung chon vang le kalunglhai lou dei. Chungnungpen aloupi hen, leichunga lunglhaina mite la chamlheng hen ati chu. Alunglhaina mite. Igamsung hi kavet le chamdam talou. Nu le pa kikah jong um talou, cha le pa anu kikah jong um talou. Eimite jong hi khat le khat ikicham lou piu. Sadar Hills langa thil khat soh, Lamka langa hon hepha lou. Lamka langa thil khat asoh le Sadar Hills hoilang ham ta. Lamka lang he ti, oh, kei chun le eiho veng ham katia. Khat le khat jong hi ikihoumat thei talou. Communication gap um ta. Pathen hi mihem chunga alunglhai lou teng le mihem chunga kikum lou ahi chu ma. Pathen thipbeh a kalse chu mihem in kithoh jou lou chu. Aken kaloi ho koma kasei, mi koma kasei, the silence of God is the most dangerous in life. Hinkhoa danger pen chu na insunga, igam sunga, inam sunga, Pathen thilbol thei tah Pathen hi thipbeh a ikoi kalse chu aboi di mong mong e. Kichau hite, hallelujah. Lazarus athi a hi, Martha kap ahi chu, Mary kap ahi chu. Ibola kap ham itile, Lazarus thi jeh a kap hi a, Jesu aumlou jeh a kap ahi chu. Amani suna chu, the absence of Jesus, Jesu umlou chun akasah lhon chu. Nupi ho chu sum abei le nalunggim. Anchang alhahsam le nalunggim cheh. Me ding nanei lou le, he, he. Ipi jong kihona, ipi jong kitia, iti hinkho, iti jong kiman man dem. An jong hon lou, malcha me jong nei lou, neh ding jong nei lou, lungkham lou beh chu, chungleng vacha ho chu. Lungme, lungtol, tangol, kiti ho jong hi. Tangol iti vanga, aneh ding kimu thotho. Lungkham lou mo. Tangol ho kavet na le Kuki ho toh kilou kasa. Namu kha mam tangol in thing na neh khu. Ale langa ama pansa, abul langa neh chu. Aneh chai chai le kitang lha chu. Namu kha lou ham, nasopi pau khu gave tau. Tangol toh benglam hi. Benglam jong hi sei vai le, Naga hon keiho he ti kit. Kuki hon benglam hi keiho a he ti kit chu, i kichu uvin chu kati. I kichu na hi uva, i hin dan u kha le benglam kihi jong chu, benglam jong thing le langa tou a, abul langa tu, atu te na he ti chu. Thing alham. A thing lham langa khom a tou a, abul langa be na he ti chu. Aben chai chai le, a thing ba toh ama thakhat chet a tu la lhai. I ngol dan dan ho. Sapormeina area hi kavet na hile, vangam lut ding vang lhom le. Na min ha dan kavet na, na umchan u kavet le. Hailhum nai poi. Lamlen a che ho kavet na, dukan a tou ho kavet na, pan dukan maiya ding ho kavet na, na pan dukan hoitah kavet na le, na kichepna u vang e khai. Nasa chu. Joupi lang ho akilolna uva, athasetna pen u chu ipi ham itile kani lei bol talou ding ti ahin seilhah u chu, nahung kile ho jouse chu amai u khat cha vah talou. Kan seilha tauve. Ipi naseilhah jong pa tile bol lou ding ti tau chu. Ngoi cheh nahung kile la. Kati ja chu. Kani leiya khu la sah ding khat kahe. Leilal pon loupi su keminte, bolhoi pa chayong su keminte. Kani pa chayong su keminte. Molhoi ti talou ding chu. Kani pa chayong su keminte. Ka Saikul langa upa khat, "Oi, pu nahe nam, kani dem hitang. Kani hi Pathen in eipeh mong mong u ahi." Vetang o, phailei hijat kichodoh ana mu lou. Nepali ho lou jouse kichodoh. Achievement lentah kinei. Pathen in eipeh mong mong u ahi. Hina chu poppy chu pahcha chu, pahcha khu Pathen in eipeh u chu. Atil khu chu phalou. Mi jongle sa jongle atil kiti jouse apha khat cha um. No jong nasumo hin natil chu. Soh chu kasei ji le khat khat. Oi, pu Soh le jamo thu asei. Jamo lou pu chu nanei kasei. Ipi ipi nanei ho chu, nanei nagou ho chu kahin seidoh. Na rifle toh. Kani jong hi apahcha khun mi asuboi lou chu, anoi langa atil kiti hui chu. Atil jong khu mo vet tho lou chu mathum e ta, na ga at keh vai chu. Na at pop ji uva chu bu hi chu. Nanga jong, pahcha jong, at lou di chu. Lam, na ga at ji uva boi chu. Nungchon iti teng le ipi tina ham. Pathen deilam hi malang hi a, Pathen deilou hi nunglam hi chu. Pasal ho thil khat nasei, nanu hi amalang nadei am, anunglang nadei am? Seilha doh ute. Anunglang nadei am, amalang nadei am, seivo. Hoilang nalhen vang? Good. Keima kaneo a pat a ka target hi anunglang hilou chu amalang. Amen. Dina. Hang. Pathen in mihem asem hi anunglam atilou e, amalang khu thupi e. Namit jong namalanga um, naha jong namalanga um, nakam jong namalanga um. Hilou ham? Important jouse hi malanga koi ahi. Akoi khel am? Ha? Na jun thah na ho, anung langa na koi khel a, na boi lou ding ho pu. Ha? Jun na thah ding si le, ni neng kitoh na ma, kitoh na ma. Ka thah na ding toh kitoh nai mo, phaten ven. Mi ni kitho ngai chu jun thah si le. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Pathen in malanga koi ahi. Hallelujah. Del in, del in ati teng le malanga khu seina ahi. Nung langa del in ti hi Bible a jao lou ahi. Hallelujah. 2 Timothy chapter 2, verse 22 a khu, pursue righteousness ti chu. Right. Adih del in. Adih lou dalhan lang, adih del in ati chu. Pathen thangvah in um hen. Khangdong lai lungtup lungngai a konin jam in lang, na mo jam hih e, na malanga na del ding khat um e, chondih na del in ati chu. Tuna Kukite i fail na, hoiya i fail uvam? Chondih na i dalhah uva, chonphat lou na i del tau. Dih nam kasei hi. Ha? Apha hi Pathen ahin, aphalou hi Satan ahi ti i hena keu kou uva, i bol a, ase lama i che uva, apha lam i dalhah u tam. Hichu chu seina hi ka lunglhai lou hel de ti chu Pathen. Ajeh chu Pathen in eiho hi apha eipeh nom chu Pathen thangvah in. Ka chate aphat ding kadei ti jousen khut dom te nute ho. Adom lou lou chu kabolsah ti chu. Ka chate aphat ding kadei e ti i dei soh keu chu la na. Hichu chu chu Pathen lungchang. Sol a la phat ding dei chu. Hiche kaphat ahi la. Pathen dei banga kahina ipi kasetna um am, ipi kamanthahna um am, ipi kavangsetna um am? Khat khat in lang gol a kapute ho jong hung jiuvin tin, hung kholai leng jiuvin tin, Vo tupa, nang vang Pathen in phatthei naboh bom mo, navang apha e ti chu. Pastor ho thusei lah a mi vangpha pen nahi ti chu. Pathen kathangvah chu ken nasei khel hih beh kati chu. Kavangpha mong mong kati chu. Ajeh chu in vangsetna ding mong mong kiboipi ngap lou. Lam napi. Vangsetna ding. Pathen phatthei naboh in tia mo tao ding lou pa chu. Phatthei boh thei a nam teng le hung lhung ding chu. Hallelujah. David khu ve tang o, Pathen phatthei bohna mo chen hilou pi chu. Ipi asei em? The Lord is my shepherd, I shall not be in want. Pakai chu kelngoi china eiching pa ahin, keima lhahsamna kanei lou ding ahi. Pathen thangvah in. I shall not be in want nati chu ipi ham tile, ngaichat nei jing jing a, ngaichat nei nei jing a kaum lou ding ahi ti chu. Ajeh chu Pakai chu angaichat pen ta chu. Ka Pakai chu kelngoi china eiching pa ahi, keima lhasam ponge ti chu. Pathen thangvah in. Chang gupna khu, Surely goodness and mercy shall follow me. Ken Pathen chu kajui tah jeh a chu phatna le ahepina jong kanung ajui ding ti. Goodness and mercy. Aphatna le, aphatna ho le ami hepina chu kahinkho lungkei a kakimaitopi ding ahi, eilhakang lou ding ti chu, mercy shall follow me, kanung eijui ding ahi ti chu, hallelujah. Christa hi phatah keisa ijui ding le apha inung langa hung ahi chu Pathen thangvah in. Aphalou jouse nungjam intin, apha chachan inung ajui ding chu, abai abai chu. Pathen thu ihah lou chu. Pathen thusei atamjon isei khel khat kahet chu. Pathen thusei jouse lai pastor hen lang, KBC pastor hen, koi pastor hijongle. Thilha pastor umlouna ahile. Kasei hi ngai teitei tau. Pathen Christian hinkho hi anom pen ahi chu, Pakai Jesun aseisa chu. Kanam kol jon hi apu thei dinga anom anom, apu thei lou dinga ahi ti chu la na. Matthew 11:29 a chu asei chu la na. Apu thei dinga janga, apu thei lou dinga ageh, ageh ahi ti chu. Christa hi ijui ahile, Christa vanga Christian hinkho hi abai abai ahi chu, ahi chu Christian hinkho hi life together with Christ, Jesu toh kipangkhom hinkho ahi chu. Christian kiti khu ipi ham tile, Christ kiti tai chan gei khu ladoh en lang. Christ khu ladoh le chun, thucheng ijat um am? IAN chu Christa khu iladoh ahile, Christ khu iladoh a, IAN khu idalha ahile, meaning umlou che, ian chu. Christ iladoh le, ian. Ian. Ne su ham ti di chu. Ian, hoi ana chi dam. Ian, hoi ana chi dam. Ian. Saphangmeina, Kukite, ina bu hi kavet na ahile, Christian aum tapoi, ian ngen ahi, ian. Ian ti chu Christa ding gel lou, Christa lam ve lou, Christa a dinga hing lou, Christa ding ngaito a hinkho kimang talou kiti chu Christa jao louva hinkho kimang chu ian hi chu la. Hilou ham? Hijeh chun kamichonpha chu tahsan vanga hing ding ahi ti chu. Hallelujah. Rome a khu Paul in asei chu, michonpha chu atahsan vanga hing ding ti chu. Righteous will live by faith. Hallelujah, Pathen thangvah in. Michondih chu tahsan a hing ding ahi ti chu. Ahinna chu atahsan pa jal hiding ahi tina ahi chu. Hallelujah. Michonpha chu Christa vanga hing ding ahi. Christa vanga hing ding. Kaloinu koma kasei chu, nanungah laiya chu nang vanga incheng nahin, nang vanga sum nahol ahin, nang vanga dukan nabol ahin, tua vang solal vanga beng ngah nangah ding kati chu. Hiche thu ajah vang chu revival chang jeng chu. Dukan a katousah lou ding nahi. Naneh nakihol ngai talou ahi. Ken kahol ding. Pasal kahi kei. Achal kahi. Anu kahi poi. Hepa navah nante kati chu. Hallelujah. A business beng ngah anga. Anatoh jouse anga. La, kache chena min ipi ho hi, sakhao a kahet le khu het talou khu la, nasopinu khu. It's yours and yours alone, nanga hi sopi. Solal phattheiboh ga ne dinga Pathen in solal koma neipuilut ahi. Hallelujah. A supplier koi ham tile Pathen ahi chu la. Tuna hinkho hi ibola hahsa ham tile, Pathen panglouva hinkho naman jeh a chu, Pathen nahinkho a umlou jeh a chu tuna iboi ahi chu. Amavang Bible asei chu, natahsan ahile Pathen pang ding tina ahi chu. Pakai chu eiho lama apan le, iham igin diu, ati chu la, hallelujah. Pakai eiho lama apan le koiham igin diu, koiham ithamlal diu. Meitei hon keiho venga kasei u chu, jansi le slogan ana bol bang le electric ajem u. ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯎꯁꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯑꯣ꯫ ꯀꯂꯨꯡꯊꯤꯕ ꯑꯁꯤꯂꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯎ ꯅꯠꯇꯦ, ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯣꯛꯄꯤꯔꯕꯗꯤꯀꯣ, ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯂꯣꯏ kati chu langa pana ho. Chung lama kona khu Pathen pan anabol ding kahe chu, hallelujah. Israel te chunga bol chu, tahsan jal a Israel te eiho chunga jong Pathen abol thei ahi ti katahsan chu, hallelujah. COVID-19 ahunga, vannoi leiset a minthang pen America in ipi abol thei am? Rome, Catholic ho jouse khopi a mi ijat thi am? China gam a ijat thi am, India gam a ijat thi am, kona lona ji ahe nam, buhsi ban ting jou lou government, Huirong government kati chu Meitei pao a. Amen. Solal vang kavah lele, kana jong abing khapoi, Pathen thangvah in umhen. Salam ijat kabol in COVID jong kavei deh poi, Pathen thangvah in umhen. Ibola, hitia chu hinkho kaman am tile ken katahsan hi. COVID in mi atha thei ahile, COVID sumang thei chu Pakai. Hallelujah. Tua jong hi negative result kija ta chu la na. Hello. Mihon bei talou ding ahi, Pastor Solar, the first scientist of Kuki. Bei ding ahi. Leiset a thil jouse, apha jong, aphalou jong, aboncha kha bei ding ahi, kona sem, kapan asei ahi. Hepa nasei ahi. Kapa tile kei seh seh hena nom thei hih na. Nom mo ha hepa nasei. Pathen thangvah in amen. Hallelujah. Nahet ding hi, mihem imanthah pannau hi, hoiya akipan ham ti akipat nahet ngai chu. Akipatna hi, Pathen doh le tuna inei lou nia pat a chu nahinkho hi, amanthahna kipan ta. Where do destruction begin? Hoiya kipan ham, manthahna hi, Pathen najamsan na, Pathen a kona nakihei manga, Pathen dong talouva, ima jouse nabol pat nia pat a chu, imanthahna kipan ahi. Kani lei bol dinga, resolution ipass ni, ju le sa don dinga, kali ison pat ni, khamna thei bol ding ichaten ina dalha, anu le apa dalha, kitu, amangthah dinga, akigot chai ni, akipat nai. Jani Bible kasim a le Isaiah bung 1 na chu, koi hijongle keima eijamsan ho chu, mi nabah gam ding ahi ati chu la. Hallelujah. Nangapchat uva le Pathen a konin jamen kati chu. Nangapchat le Pathen hou dauvin. Nangapchat uva le houin jong kai dan. Nangapchat le Bible jong sim dan. Taona jong man dan. Amavang na in chu mi khut a um ding ahi. Nangapchat le corona bhai. Koi baat nahi, soro, soro, koi baat nahi. Chalo bhai sahab. MLA hinante, minister hinante, igam sunga, hou lamkai te insung, minister lamkai, jou teng le IAS officer ho insung nave tau, a insung koi khut a um am, IAS pa khut a um lou chu, migilou te khut a um ahi. Pathen kathangvah chu sum kanei vanga thingnoi man khat siki chang a khoi kha thei lou. Nalai Pathen thangvah. Kanei kham kham koima da toh kha thei. Ka inneipi toh keini kikah leng lele. Aka kaloi Meitei ho kaga pe jing. Dukandar ho koma adu pio. Silo. Adu pio. Silo. Bol dan kithem chu. Dukan le solar kikah. Ka inneipi sakhao le kei sakhao kikah kipe lele. Pathen kathangvah chu thingnoi mi ho sakhao a lenglut khalou. Because I have holy money. Sum theng kanei. Sum theng lou hi nakoi a le atheng lou ho sese hung valut e. Na. No. Eiho khang a hi. Isoi koima chan ahet them talou. Naphat nai le, na in a mi pha hung ti chu. Naphat lou va le phalou ngan hung. Lekha nakap le, lekha kap sese hung lut ti chu. Brown sugar najoh a le, ane sese na in a kikhom ti chu. Business dihlou nabol a le, nangma line, na party sese na in a kikhom ti chu. Bible le sei. Sola le sei lou. Pathen a kona kihei mong a danger kati. Beng ngat nga uvin kati. Na. Tuna gollhang houin kai kamu teng kakipah chu. Tuna nunga ho houin kai ho kamu teng kakipah chu. Houin kai lou, Pathen lam nga lou kati, mou ding am kadei lou. Chapa ni kanei. Nunga ho Pathen kingaito, chapa ni kanei. Kamou dinga kadei chu, Jesu chanu. Jesu toh kisethei nu, Jesu toh kingai nu, Jesu toh kilakang lou nu chu, kamou dinga select kabol. Tuchan gei mou kapui lou chu. Ajeh nei phai tauva kapui lou, ei chu khatcha lah thei kamu lou lai. Nang jong nei deilou maithei, ken jong kadeilou. Ha, hi chu. Natheng tauva. Jeremiah 17 ni ipi asei em. Verse 5 koi ve lai tu. Cursed is the man whose heart turns away from the Lord. Pakai a kona alung kihei mang pa chu gaosap chang hen. Itahsa kihei masa lou chu, ilungthim kihei masa. Akhoh, akhoh. Sodom Gomorrah le Noah khanglai mite Pathen in asuhmangna a reason ipi ham? Every heart are inclined to wickedness, ati sap pa ba ko. Mihem lunggel jouse, ase lama on talouvin, ase lama, sorry, apha lama langkai talouvin, ase lam jenga mihem lungthim chu akihei tai, ti chu dihdan na. Tu chung election chu ve tauvo. Election also. Eimite election chu the most dirtiest election. Election la amelse pen ahoimo pen chu eimite kilhen dan ahi. Thingnoi mi jaona, thingnoi mi kikumna, by force a election kibol mong mong kiti hi, thisan lonna elections. Ipi jeh ham, Pathen a kona ikihei mong tah jeh u. Ne thim tam. Tu chunga hi, politically, socially, we should be corrected. Ikisuh ding ngai. Nanop uva ahile, Pathen chu ilamkai uva pang ding. Nanop lou uva ahile, apu ngai nge hon ipu ding. Napu tal deh ding. Jou langa cheng ho khu. Jou langa ho khu, langa hung kum lhah teng le aboi e ti nahet chu la na. Ahung kum louna ding lampi khat um chu. Eiho khu nam chu. Hallelujah. Mipi in, amahon adihlou bol jongle mipi in, keiho vang Christian kahiuvin, we cannot do that. Hichu kabol lou ding. Pathen jal a koima chan, tuni chan gei hung tha lou pi chu. Ei, idih pouva ahile. Amen. Hallelujah. New Lamlen a kaum laiya, kei gollhang khat hung vah le, "He pa, cycle kache de, jaga nei pen," ati. "Nasum kakoi e," kati. "He pa, Pathen paovin," ati. Lunghang ahi chu, "Pathen paovin, Pathen nei donbut in," ati. "Nang Pathen paovin," kati. Nang phatea pao lou a, kei phatea iti kap tau. Nakam a he pa nati a ibol a, pa bol a neibol a. Training najao lou ham kati. A pi sora la do te bara ko. Training najao ham boi kati, kajao ve. Training nabolna chi chi jao ham kati. Ajao e ati. Gangtah na pi sora kihet lut kati. Thu boi de kati. Kei neo lang ho toh kisa thei kahi poi, alen lang pa toh kisa thei kahi. PS koma phone kabol dem kati. Hung kicha pan ta chu alen pa thu kasei pa. Ei chu noi langa ho toh kiboi lou chu, chung langa pa toh ita kihe chu. Pipi le chung langa ho toh kihou ti le, ji, wai chu. Anoi langa ho hi kan lou. Chung langa ho toh kihou di. Tua jong noi langa ho toh kisah thei sanga, chung langa pa toh nakisah thei ahile, noi lang boi lou de ti chu tahsan tang o. Amen. Nupi ho di di sula. Vo, ye pu, ka insung a khatvei beh taona hung mang o, ka insung pum boi a boi ahitai. Nang najao lou ong kati. A insung boina chu kaga che le, akipatna chu anu hi kit chu kati. Aboi ta. Ka insung aboi, ka insung aboi ti nu chu apatna hi chu. Mo papa ho tan pastor Solal hi danger kahi chu. Koima seisei ngai ho kahi lou pi chu. Chulanga information dungjui a chat lou pa kahi chu. Amen. Ka insung a tia pana chu boi ta chu. Kasei chu la jan la. Na insung a ya boi hi, a insung a te boi lou de hi. Ka nam nati a boi hi, a nam a iteng la boi lou de hi. Numei ho jong, nao insung, nao insung nati a khu, foreigner nahi jeng chu. Ela mo. Ya pa, pasal khat chu nupa seminar aga jao le hetthem chu nupa kiti nia pao lou de, khat na pao de hi. Na insung na kiti nga diu, i a ipat diu ahi ti phat na chama pura digest ta chu phat sam hung thah phat na loinu kom hung la la yo, itung tun lhon na tha e. Hung kho do, itung tun na tha e. Adan chu mei jouse nei khom chu chan kihet do digest ta chu na. Kei a um talou, nang a um talou, ima jouse inei khom ahi, kikhong e ti nai chu. Hi momo chu la na. Numei a jong pasal pa kikhong a, numei a jong pasal a jong kikhong ahi chu. Nang a pa, kei a pa um talou chu. Mei jouse chu kimat hita chu. Hiche a chu digest phat na chu itung tun anti do chu. Numei ho jong napao dan nakhel ngai chu. Na inkote, najipa insung mite hung jong le kate, insung mite ahung e, kate na inkote ahung e ti khu chu mol neh pan. Na inkote, talou te, i inkote, i ninu ahung e, i gangpau ahung e, i achau khu namu la ham. Acha la ngai tin la ka api chu hi am ta, nati. Nang seh seh api dan dan a, ka api chu hi a vah le le hi ta. Chusang a chu i api la, i bong la, i chate la. Ka ngainom chu, numei ho inclusive tah hung pao teng le. Ta Biren jong hi jong san hi chu ipi jeh ham iti le, apao dan a, Kukite, nakhoi, nakhoi ati pa khu, dihlou chu. Kei Meitei lah a thu kasei ahi, nakhoi kiti kaman lou chu. Eikhoi iramdam Manipur, eikhoi Meitei se, eikhoi Meitei jati se yadre ichin inaosa, phajana khanthaba maru oigani. Hoitah Meitei pao a thu kasei a, Meitei tabanga kakisei le, nga hoitah inehsah u. Kei kathuseina mol kaneh kha lou chu, nga kaneh neh jeng chu. Mol nehna ding kiseidoh lou lai kei chu, natupau sul a lhi maimai kailou chu. Kalhu hoitah kichim hi chu. Ela. Haokip ho jong hi masang laiya Haokip ho chu pha chu, tulaiya kitha sem Haokip ho vang hi pura lah di khatcha kahe talou. Masang lai kei het Haokip ho chu phana pa. He pu, na achalu tah he lin ne, na jong san dan a mo vet vet nam te lin lang kipu tang ati jeng chu. Tavang hi thei mong mong talou, so chu hithei talou tai. He pu na achal tai, hoi ne tui lai tai. Na naopa boarding fee pehna dinga kava he ti ta. Muna ding chan sum talou. Iti kipachat jongle income um talou. Masang lai Haokip hi talou. Tila chu kisungse tai kapa va le acha kipu jing hi chu. He pu, nakol chu khu atui lai tai, ti pa na mo vet tho mo. Kisa ding lang kichoi tang. Na jong san dan na mo vet vet ham ati chu. Jong ho vai ho va, kol chu kimu he kati. Tai hoi, tai ho va, kol chu jong kimu lou, ima chu jong kimu lou chu. I kikhet dan chu kati. Kasei chu ipi jeh ham itile, ilungthim hi nasatah a Pathen a kona kihei ta chu. Mi hina Pathen a kona akihei mang kalse chu, amalanga abol ding khu apha khatcha um talou chu. Solal bung 6 chang 1. Pathen a nakihei doh kalse chu, namalanga hi nabol hi khatcha apha um talou chu. Ijat bol jongle chun, lolhing nave ta chun, incheng nave ta chun, sum nei nave ta chun, na insunga kipana um talou ding. Kitona um talou ding. Tuna ilhohsat nau hi ichate jeh a lhohsat nge nahiu. Dihnau. Dihnau. Ahile chapang ho lhohsatna hi apa jeh hi kit. Jongsan pa jeh ahi. Chate genthei. Youth camp tamtah vei kabol tan eimi society ahi. Chapang tamtah youth camp a kap ho hi kavet teng in a kinungle lom. Nungah khat deh chun, "He pa, nanung hin jui tange," ati. Mo hithei lou chu chong chu. A Jesu kihi lou jeh. "Nanung hin jui tange," ati. Jesu kihen lang adei jouse kipe thei lou vang kakijui sah ding chu. Nungah ijui hi tama tam ding tah chu. Solomon kabah ding chu kei. Kanungjui tama tam ding chu. Ahivanga Jesu kahi lou pi chu. Amaho ngaichat jouse ken kabolpeh thei lou ding chu. Achea chu, "Boi, ibola kanung najui nom?" tile, "Kapa koma kaum nom poi," ati chu. "Ipi ti ham boi?" tile, "Jingkah nilhah kanu le kapa kinan, kapan kanu avou jingin. Hiche vetvet sangin, oi pu, imacha nelou ding jongle nanung kajui nom e," ati chu. Hiche chu i testimony u chu. Chaten in angai talou chu. In kiti hi ngaithei in hi talou chu. Tui dinmun vai. Ipi ham? Khonggin, khonggin kija talou. Taona ochan kija talou. Tuin kahung thodoh da, kakipana sangpen chu, Hovin a tao ho ahi chu. Korea gam a Hovin kot kikhah lou ahi ti chu. Chabi kiti kimang lou. Every church door 24 hour open for God's people. Pathen mite dia kihong ahi ti chu. Hiche a gam u khu Pathen phattheiboh tah khu lou. Churachandpur. Nikhat kajun soh in tin jun thah nabu a khu kalut nai le syringe dimset le syringe na chu la na kikapna number 4 kikapna syringe aneo pa khu. Pumset a kisei jeng chu jun thah na. Mi khat hi kamasanga nalut in tin hiche pau chu kikap dan chu a syringe chu paidoh lou a numai. Hiche stage chu iphah u ta chu. Naga hon ithet hiu jongle, imelma ho Meitei hon ivolih hiu jongle, tui dinmun hi ikhel louva, Pathen lama gangtah ikihei louva ahile, Kuki chate, Kuki ho maman ikitha chai diu. Lou joh jong Kuki, Ane jong Kuki, pan dukan a aphalou joh jong Kuki, ane jong Kuki. Eiho le ho, ikivah lih ding u, ikineh lih ding u, ikidon lih ding u, koi nangoh ding ham? Vana thutan dihpa Pakai angsunga idin teng le, nalolin natha ahi ti ding. Keiho Langter Sing nupi ho, nalolin natha ti chu kate, proverb hi chu la kei chu kalunghang ahi tahi, dihval hi chu nalolin natha ti. Chini thao hi chu, melse dan Naga ham chi. Ha? Black Day na man man u, chi Naga ham. Naga hon chempong a nalol atan chu tuna nalolin nang natha got pa hi nalai nalou ham. Khat bebe nalol ko tong vol lol. Seikhomang suse lol. Seipao suse lol. Jangmang suse lol. Solal suse lol. Te tong o. Ja tuna kin kalol di sese kagel lou. Kathin ding kagel, kagilpi ding kagel, kagiljang ding kagel, kahol ding kagel. Chai kadudu kaneh lou. Nahet diu khan apha pha vang kaneh. Apha pha jong chu atui tui hung jao kit nalai. Kei chu atui phat na, aphat phat nai le kabol jing. Tabang tui hen lang, itabang al hen lang, itabang hin pha jong le, aphat lou ding ahile kaneh lou. Isai bung 55 chang 6. Bible chang toh kitoh chet chet na kaneh. Eat what is good. Apha pha neuvin, atia khu apha bou kaneh. Khaini bola kaneh lou, aphat lou jeh. Nupi khat in, hoilai a kijih em Bible a? Khaini neh hih uvin ti hoi a kijih em? Kei jong kalung a, hoi a kijih em ana neh uvin ti chu. Jong Sunday ni nil ham, nang nil thei kahim. Phalsel le min, Pathen in, chipa hi kimangcha le phan ta, imang ta, nang jong san nun, ni ga nil kati. Na kama gospel nahi sangin, nahinkhoa ho gospel hita. Pathen adei chu chu. Hallelujah. Kon khat lam lam in tin abat le don lou. Hallelujah, amen. Atil abat na nun chi nuam kha lam dot dot in tin abat dot don lou. Pastor Sulel bola kalam thiam. Hiche mana chu vangam kalut ding kati nailou pi chu. Nomtah kalam thei nei bat kanei lou. Huhu. Kon khat in apa thi teng le achapa dingdoh a, kapa in adam lai em tia koi ham khat bat le tham anei ahile lungset tah in hin seiyuvin, achapa kei kaum nai kasah de. Kachapa Pangminlun koma kache, kathi ni le hiche chu nasei popo le kahung thohdoh na, naphelep tah kabeh de. Kachate, kajite, kathi nunga kabatsah a, kal kasonsah lou de. Promise. Kachate ka promise. Napan kagol hena pana bat kanei lou ahin, tu jeng kanei lou ahin, bat jong kadalhah peh lou ding. Kei opposite chu ka upa, ka inmai a chengpa, kon chapa a. Hane a kaneh ding, dukan a kadu jouse kalah ding, nanu pa lhon a kabat nasah lhon de. Kati ja chu la. Thilha hoiya hol hol ngai jong chu, chu thilha ahi chu la. Athi nunga jong, abat achate nasah ding dalhah peh kiti. Pa ham chu chu, pa lunggel ham, pa lungthim ham chu chu. Nu lungthim ham. Kadam laiya jong mi dinga damna. Kakhantou laiya jong mi dinga khantouna. Kachihna jong mi dinga aphatna le pha chu la. Pastor Solal hi eimiten aphatchompi am? Henge ti jouse nakhut dom vo. Kihetdoh hen. Ole mi sumang a vah lele kahi kha am? Pastor Solal hi inamu uvin, Pathen miten aphatchompi le nakhut hin dom vo. Pathen kathangvah. Senapati jong eikou, ken problem kanei lou, communal problem kalou, Meitei jong eikou. Hapta masang Meitei youth camp eikikou, program ni katatoh a kache lou. Katatoh kha a. Senapati langa ta Coppers camp, Senapati Bazar a kabol de. Chandel a tu masanga chu kagabol e. Ken Naga, communal, thisan le phe kiti hoi, boinan kanei poi, pao le ham kikhetna hoi, boina kanei lou ahi. Ajeh chu Pathen in chu chu boipi lou ahi. Amen. Gangte ho hi min aseiset chu, ken Gangte kaseiset lou. Gangte ho hi atot tot nu jong khu, proverb ngen hi chu atot nu. Numei, nungah khat hi high heel akibu. Gangte upa khat, "Boinu hung kum ti. Vak kihou hiti. Hung kum ti." Ajeh chu kengkoh sang asan jeh a chu, "Hung kum in," ati chu. Numei ho kalungset nau hi. Nomtah a che ding hi, kengkoh sang nabu jeh uva, genthei tah nache u, kalung naset u chu. Nakeng bol dan u chu kati. Nakengkoh jeh a, nahin deipa jong chu mi duhdah ahiponte kati chu. Hallelujah. Genthei thei a mi umchan i tho uva, i thi gam diu tahi. Kei jong Shah Rukh Khan umchan tho lang kagenthei hih doh. Hoi kiti di ti uva. Chavang kut ding le. Nungah hon. Napu napa te jong lam hei ta chu jot kha lou. Ai ta jou lang ai chiu le jou lang i lhun tau le kai e ne kati chu. Hoi kitetna kiti a khatcha, akitet hong khatcha hoi kamu lou. Athucheng le akitet ho kitoh lou chu. Vannoiya hoi kitetna ho kavet le kidihna chu. Angal peng hoi vetna. A figure hoi vetna le ahoi mong mong hoi so vang khu. A first la nu jong, ala lou ho jong, abona kadei soh kei chu. Ajeh chu hoi kitetna chu. Eimi te ahile, ahoi kitetna hilou, hoi kitet ho, i tho jeh uva khu, khatcha hoi lou chu. Alu lang lah the, te, ato lang i vet le drum tin bang ji. Angal peng i vet na le kum kiphah na thei ji. Stitch a hung kisep lhu kit nalai. Nangho pul kadou a kei jong hi kathao thei talou chu. Thut. Jordan lui a chu Pakai Jesu baptize abol. Vana Pa Pathen in ahin suhvet. Hiche hi kachapa deitah ahi, achunga kalung alhai e. Ipi a Pa chu achunga lung alhai ham? Jesu ama kiboipi lou, apan ahin sol lona aboipi chu. Tuna i namu hi, i insung ho, na mimal hinkho hi, ipi a boina hi, nalol naboipi, nadu naboipi, navet nom naboipi, nalama, nang nakiboipi jeh a, boise nahi. Kanung hin jui vo, kei, kakiha boipi behseh jeh a, boise gop kahi. Kahi ti jeh a, kahi ti ahi. Ha sei tau, kahi ti jeh a, kahi ti ahi. Ana ve tau, koi nam, koi nam hijongle, min, Pathen thu aboipi tengle, Pathen in athu boipi ho aboipi chu. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Hiche ho chunga chu Pathen lunglhai ahi. Hallelujah. Miriam chu Joseph jihol ahin Christmas a kinung leu te. Eivang Christmas topic hi, Christmas nikho seh seh a isei u ji te tah tah jong hi ichat vai nau chu. Ilam mei lhon, December khu ding da Jesu po e, Good Friday khu ding da amuk hat to e. Jesu kaya su kani atiu chu, mei lhon, toh nop nai niu chu. Hello, this every day Christmas numit. Keiya dinga. Mi khat in, "Oi pu, napen nikho ipi ni ham ta, tuni e," kati. Kana pen jeh a tuni a kaum chu la. Ko ham inel ding. Tuni kapen nikho e. December a idoh le tuni. November a idoh tuni, ka birthday jong kaman lou, ajeh chu niseh a kaman jeh ahi, ka birthday kaman lou. Pen nikho khat nam jeh a, hinkho kaman chu jeh a chu kei dinga chu every day is my birthday. Solar chapter 1, what is one? Niseh ahi kapen ahi. Happy birthday to you. Tate sia ha jong um talou khat. Happy birthday kisun chu. Oya happy ta na aha lou um talou. Te nunga, voi nunga birthday kimang kiti chu. Na thina dinga naitai ti kigeldoh sah ahi chu. Na kum jong sim hih tau. Sapte kidoh lou khat chu, "How old are you, brother?" ti ahile. Donbut lou chu sapten kum kidong hi adonbut ngai lou. Kei le sapte hin ka ngai nom lou. Chai jan lha kasei chu la nungah hon, he u ni tiuvin kati. Hinkho themkhat kidodom chu min he u iti. He pu iti ahile, na thina ti naitai ti kigeldoh chu. Chai thasetna mam. Ijai phat venam kakivet talou. Kakivet nomlou chu ipi ham itile, i u pat kimudoh khante ta kati ja. Na kum tam le lhom pa thupi lou pi chu. Tunia hi ipi dinga nahin ham, geldoh tang. Ka michonpha chu atahsan vanga hing ding ahi. Koi atahsan? Pathen. Jesu Christa atahsan ahile kalung lhai ding ahi ti chu. Amen. Solchah khanglai Christian atahsan ho chun ipi abol ham tile Jesu ajui jeng chu. Eiho chun ikam a Pakai nang katahsan e, ijongle kabol ding tamtah nalai in akhongai in. Ana khongai u kabol dem nalai. Jesu kidalha chu Peter khu veta. Len asea, nga matna khu, nga boipi talouva, len sesah a, nga matsah a pa, nung ajui chu, hallelujah, Pathen thangvah in. Hiche khu chu Pathen lunglhaina tahsan kiti chu, hallelujah. Atahsan vanga hing ding e, kei tahsan jeh a chu, ahinna chu kei kahi ding tina chu la. Mihem in hinpi kinei chu hinpi na. Nanei lou vang hinpi. Ha? Konkhat politics a hinpi, konkhat in sum le pai a hinpi, konkhat in hausatna hinpi, konkhat in minthanna hinpi. Chuchu hinpi chu la. Tuna hi Christian khat in ihinpi ding chu Jesu ahi chu. Ajeh chu, Jesu nei hinna nom, mihao ten ei so lou. Hoi ta sa de chu, nu bing le va sa chu. Jesu nei china bulpi, Jesu nei haona bukim, Jesu nei su vannoi toh kikhenna. Hallelujah. Kei nei ipi bola kalungset ham, solal nei chu gollhang jouse toh kikhen nei chu la. Jania chu thil khat kabol khel khat kasei katin. Mary in nopmo sah dan tin ken ka gari a car khu. Veilama seat khu koima katousah ngailou chu. Ajong lama hin kathusei ja kha lou hin tita kangaidam jana chu front seat langa hung lut nei chu. Ahivang seilang lhasen te kati jeh a chu nop kasah lou. Kachepi chu chu ken. Ka car malang khu, kaloinu tailou koima katousah lou. Jana chu dan nasuhkeh joma. To. Ahivang lam, keini hi tuchung hi first time ken jong kahet lou, nangho jong nahet lou. First time a kahung khom jeh a chu, solal ahet lou lai jeh a chu kangaidam. Pa het lou jeh ngaidam in kati chu ken. Tahtah chu. Ka principle kachepi ahi chu. Numei kanei tan, numei dang chu kahinkhoa khatcha lut thei lou ding. Chuchu Pathen hou kiti chu chu. Hallelujah. Khat kanei ahi tan, anina ngaipoi ti chu. Khatvei kanaonu Hoinu lasanu khu na. Moreh langa kanpo, lama jong khun. Anung langa thil, Moreh thil achoh ho kha ahet, ahet chu. Hoinu, anung langa heng in, ama langa heng in. He u, kona thil chu ama langa het dem til. Min thil chu ama langa het louvin, solal in ama langa kahet ahi kati. Ahi, ajeh chu lai hi naochong seat ahin, natou thei lou ding. Na thil jouse hi front seat a koi in lang, nang nung langa natou ding kati. Kati he u, nakin la, anop nopna nasei ham kati chu la. Ibola anop nopna thu kasei dem, atah tah kasei e kati. Hijeh chun, malanga thil akoi a, anung langa tou. Sepai ho jong lungdong ahi. Saman kaha he ta, nung langa hon u le umlou hi chu. Anung langa mi um a, malanga thil um ahi chu. Kaisa rakhta hai. Aisa rakhta hai bhai sahab, check karo. Aisa karta hai, aisa rakhta hai, aisa dekhta hai. Dekh lo na, check karo na, tumhara kaam karo. Tile sepai jong a, karega ji ati, bol jing. Pathen thangvah. In every area hi, ilunggel pa hi, natohna pohdoh ngai chu. Ken kabol hoi kati nalou chu. Nangho sangin kabol hoi deu ve kati nai. Ta nangho lai, upa nao lhang kahi, upa kahi, ta na gari ne nung nanga nupi khat napoh a, mi insung boi chu la chun helou. Nungah khat napoh le, gollhang khat asuboi chu. Mi boina mong mong dinga chu ibola lungthim nanei ham kati chu. Koima jong eisuboi da hen, ken jong mi suboi da hen kati chu. Hila, dei chu ama jong. Kasei dan a dei hi chu. Anungah lai le eimat tho jing di chu. Mihem kiti chu. Kitah kiti hi ngai chu. Hallelujah. Dinam kasei. Ha? Hijeh chun Jesun jong asei hi, nung lama kihei kit na kalunglhai lou ding ahi. Kei eihen nunga, kei eitahsan nunga, tahsan dang anei ahile, tahsan danga kikopna nei ahile vang kalunglhai lou ding. Koimacha akop nom lou. Numei ho, mi thaikem kahi nom e tiu sin nakhut dom tiu. Thaikem kahi nom e ti nungah nam uva ahile, kamit na hung kavet lou ding chu, kalu suh ding. Ajipi nu ma mi thaikem a gapang gapcha nungah tama tamtah chu, amipa chun sum anei phot nai. Sum jong idei ve talou. Kagel ji chu Mercedes car khat kitoh hen lang, anung langa sum 2000 note khu bora ni bora thum kiheng le, nungah ho kachunga kalin te kati chu, tu idinmun hi kavet na le. Hepa jong iti thei te, Heolal, Heolal. Hoi nache ta Heolal. Kei jong kon kaga sei, hoi kache doh. Hu to, hu, hu to. Hiche a chu, tehse kong kon a hou a hou khat jong chun, ji akimu chu ipi ham. Phatah in gel ta. Tunin Pathen lam kinga talouva, nung lama ikihei phat na hi, ichung uva Pathen lunglhai lou ahi. Pathen alunglhai lou teng le, igam sunga chamna umlou ding, khantouna umlou ding, manthah mansuh kiti chu eiho a ding. Nangapcha nai le. Jordan lui a pa chu, chi kachapa deitah ahi. Tulai a kalungthim a khong banga ging hi chapa deitah kiti, beloved son kiti hi kalungthim a nasatah a eikhoi chu. Chapa maimai hilou ding ahi, chapa deitah hi angai e ti kalungthim a eitilkhou chu. Achaina khu ipi, chapa deitah e chunga kalung alhai e. Achaina khu, athu ngai uvin ati chu, hallelujah. Athu ngai uvin, ahi chu ama chunga kalunglhai e, ti chu. Solal hi Pathen lunglhaina kahi ahile, kasei ngai ho chunga Pathen kipah kit ti chu. Kasei ngam hi, Kuki hon kasei lah ni le, Kuki ho ikhantou diu. Eimi ho hi tulai tah a hi, miching thu a iche lou piu, mingol thu a iche u. Hello ha? Miching ho idei lou, mingol idei u. Election bol dan a hung kahet. Lekha them, thusei ngam, thusei thei, kiti ho hi, eimi lah umda lou. Ava isoi dei lou piu che ho. Ye he problem. Sum nei nei thu chi chu. Ngol jong lou sum kanei ahile, mi kanei jing. Phi, mi, phi, ni, chi. Itia le, iphe, sum khu iphe lai chansa khu mi kimu chu. Phet phet, tile Jangmang, phet phet, Thingkhoneng, phet phet, Lalam, phet phet, Hesi, phet phet, Nganga, phet phet, Papao, phet phet. Sum iphoh jouse mi kinei chu. Hichu chu ipi ham tile, imai, ilungthim, ilunglut nau hi, Pathen hitalouvin, sum le pai, haosatna, neilou gom ahitai kati. Ikihei uva, ihao deh uvam kati chu tunia hi kasei nom. Ihao deh uvam. Ka upa Jangsei, Gunphah janga. Sapolmei nahung ne chu Jangsei, Doikungpu chu kei ka upa. Aneo a pat a sum ngailu haosat dei, athi chan geiya. Haosa lou in khat hung kisahdoh louva thi chu. Aneo a pat a sum hol ji helou, thing chung kal theilou, business themlou pen, a insunga kei kai chu. Tuna phaiya in mun kanei. Min ichohpi. Min isahpi. Sikichang kei kaleu lou. Ipi jeh ham? Amasatah in ama gam le chonphat nahol masa. Pathen in asei chu sei chu. Akichai ta, chai ta chum den ding ta. Psalm 33, chang 9 na chu ipi asei em, kasei ahitai, hitia chu um den ding ti. Pathen thu khat asei kal sei chu um den ding. Koiman alahdoh thei. Doi kiti hi, reverse kibol thei chu. Ka u hi doi them ahi, keini ucha kakibol hen he o, nadoi jouse bon chu ka reverse kabol thei. Taona mang pong kate. Bum nin, bum hin le in kati chu. Bum hin sep in. Nathep le jouse nin potdoh in he o. Mi natham masangin, keini tham masang kakidoi kati. Aman asei chu, Sapolmei na nungah khat kadei chai in, doi kabol in, kaneh sah ahile, aneh chai chai nungah nu ima thi poi boi, kadoi alut thei poi ti chu, Sapolmei na ho. Nungah nu chu koi hidem kahepoi, ka upa in ana deichat den dan. Doi abol a, dukan a hi, thil khat aneh sah a, phatah tah a, amanu hi jol dei a aneh sah a. Nungah nu jong, ka upa mong mong, gel jong kagel phah lou. Adoi chu, thi jeng hi chu, ipi a thi em tile. Pathen chenna in a chu thilha te iti lut thei dem kati. Pathen chenna mi a chu kausin ipi abol dem, ajongsen abol dem kati chu. Kausi tamna khu khat a kache a ken invite kabol chu la. Chenna ding nahelou le hung in nachen thei uvem veu ti kei koma hung cheng uvin. Invite kabol chu. Hung cheng lou piu. Chen chen nati ham kamai jong ave ngam pouve. Ibola vet ngam lou ham. Ahi chu keiya cheng chu Pathen lhagao in, amaho a cheng chu thilha ahi. Thilha le Pathen kimaite kiti chu Pathen a kimaitepi lou vet jong avet lou e thilha chu vet kham sah lou e. Chapang kum 2 kum 3 khat in challenge ibol a, oi pui kitham te ti, iti position kalah dam. Angol kahim, chapang toh kithamna dinga chu. Naonoi chep lele chapang khat in, oi pui katham ding ne tile, kati boi ni tham hi, oi. Iti position kalah dam kati chu, kalah lou di chu. Pathen in leiset hi thamkham asah lou ahi. Ching in lang, them in lang, bomb ijat kisem doh in lang, AK-47, 57, ijat nei u tin, nakhut nan LMG ijat choi lang, bomb ijat choi lang chun Pathen chu namasanga nervous ding nahisah ham. Hiche Pathen toh kihou thei hi thupi ahi. Hallelujah. Amen. Hiche Pathen toh kipachat hi thupi ahi. Hiche Pathen toh kilhakang lou hi thupi ahi. Hiche Pathen toh kivop hi thupi ahi. Kisei chom hen kati jina chu. Namai u kavet le sermon sao doh ji ta chu. Sadar Hills mong mong a thu agom lama seina ding mong mong a nahin lou chu. Kathusei hi mo sot hilou pi chu. Asot louna ji umlou. Na story u nal behseh a. Sermon sao ji chu. Kei thusei mong mong Hindi film tabang. Hindi film kha sao a sao a, thusim anop jeh a koima chan toh bou kang lou chu. Chuna. Tua jong Hindi film kavet nom nalai chu. Ipi a kavet nom ham tile hero pa thi thei lou chu. Chulai tah kalunglut nai chu. Kol hoa sanga jong South Indian film kavet le kathanom chu, ka evangelist hi lam kahe ji lou chu, kana kijit ji chu. Chapa. South Indian hero ho khu nasa e chapa, ji ma jong mi je mu khu la. Jeep khat achoi a, bed ho ajep chu kalunglhai mong mong. Hiche jeep choi pa chu, hoiya kachen sam tile Sadar Hills a bol a kan ni lei bol ho, jeep ma jep di chu kalung achat. Mola pan a hin su. Fortuner a, jeep jong kati lou chu ken vang. Fortuner a jep di kati chu. XUV a khu jep di kati chu. Ya, la XUV kiti ha. Fortuner a ito val mi jong kihou thei talou. He o, na che ve mo tile pao thei te ve. Eo, chu, te bu ka gari hoi thim a ito jong le. Thu le la um thei lou. He o, na che dem, brake be hel dan a ga leng pa da. Keiho phung hoi kit le sum anei a le, a o hung len ve ta keiho phung hoi tou thang ho hi. Avaichat le o te na te chu. I kisu ta. Oi, ana che go yo. A ta, ahung hao kal si sum anei tai ti het ding ya. I kimu to se a, ahung hao, hao puma nan houpi a le che pa chu. KNF ho solpi thei ta. Tax la hoi, hoi ta ta tax la sa thei ta. Ya ken mi kavet na, a o hung len sese hi. Wanted a kakoi. Wa chi wa ya. Ru le pa dam dam na ha. Oh, na lo bo lo cha bo na oh. Oh, ti ho ko. Sum anei tai ti nei chu. Ol mo lo ti nei chu. Aphachom lou dei vai so kasei jeh a na tou jou chu la na. Pathen thangvah in na. Lunggim ngailou pi chu tuna. Lunggim tah a lunghei ngailou, lunggim tah a kap pum a lunghei ngailou chu kipah tah a lunghei di chu. Sapte khu kakitopi chu kei, sapte toh kihou hou dinga Pathen eikoi e kati chu. Hilai a kathusei hi America sei leng sona millionaire kahi ta hi do. Sapte thusei ho khu, eimi ho dia pengthah na chi lou. Repent. Come to the Lord. Kiti ho khu eiho dinga chu. Oh, chi ta ngai na. Today is the day of repentance. Come to the Lord and sacrifice your life to God. Kiti ho khu eihon ngai le ban. Kani ka kehale, hiche song san pa, thai chi kita. Ila. Ya. Toi kaloi ho khat America um in tin. Katoh khompi IEM a worker khat America um chu tai Bible extension a sim chu. Phone in bol a sei chu. Bangkok a World Global Conference khat a kaga jao in. Hiche laiya thusei ho chu kagel a le nangin Manipur a neihilna ho, Manipur a ikihilna ho hi pumpha na pha poi. Brother Solar, International Playground hi nakichep thei momo hi Pathen thu a ti chu. Ken kakichep thei a, kakichep nom e kati. Ahi chu ken sapte kolte la kalunglut lou chu. Amaho kangailut lou nai. Hilanga inam mite bethubil a kibil ta ana. International ground a lenlut chu kanop lou chu. Local ground a football hape ape ti. Hilaiya minthan ding. Hilaiya hoitah kichep ding. Inam mite phatchom ding ti pa hi. Pathen jal a kadal ahi. Foreign hi che nom la baiya bai hi tulai a. Jingkah le tha cha nilhah lang hung kile thei ti. Abai, abai ta chu. Sum nanei phot na da na. Tua u Ngamthang ho dinga khu foreign che che pi di ya. Bethu kigot tabang chu. Lama. Tulai sarkar MLA ho dinga foreign che chu bethu kigot tabang chu. Na imut supat ang bethu kigot thei ko la. Ni got le mi a bethu ko pensai a ho ni chu na. Hiche tabang chu ipo. Abai, abai chu na. Amavang nahet ding khat hi. Leiset chunga Pathen dei banga nahin hi. Athupi a, thupi ahi ti tuin kathumop na nom e. Hallelujah. Achaina kasei nom pen ta. Kamichonpha ati hi ipi ham itile, tahsanna a hing ho tina. Live by faith. Tahsanna kiti hi Pathen lunglhaina pen ahi chu, Hebrew bung 11 chang 6na khu a context hi chu. Tahsanna panglou hilai, eihon Pathen lung hi ito jou lou diu ve ti. Tuna inam sung uva hi, ibola gal punga, ibola hichan gei kitom u ham tile, eiho khat le khat jong ikitahsan to lou chu. Numei in ajipa tahsan ngai, pasal in ajinu tahsan ngai chu. Kahin neipi kipana khat gasei inge kati, kakichen nilhon a hi, kasum neijat aboncha kavetsah. In chabi jouse ama khut a kape. Chong, chate ni hi anu thi ahitan. Anu umtalou jeh a ken ji nang kanei ding ahi. Anu chu kathisah pai nom a le ji kanei lou ding. Anu chu kakaithou nom jeh a nang hi second kim neo dinga nang kalhen ahi. Hijeh chun tunin, Paotinlen le Paominlun, phatah a vetsuina kin jouse hi nang kapeh ahi. Inchen vettupna hihen lang, insunga management hijongle aboncha nang kangansen ahi. Sum jong ken kapoh lou ding ahi, nang abon a napoh ding ahi. Akipa dan chu. Nei tahsanna mi jouse kachunga nangap lhah chu. Kakisonlal lheh vangin kathahatna ahi ti chu. Hallelujah. Kathahatna ahi ti chu. Imacha gingmo lou hela. Ahile nikhat hi lim kakilah u. Kathuseina nungah hon, "Hepa, hepa," tin tin le mei kilah. Ama jong pa iti jeh a chu. Kinaitah lim kakilah u le. Photo a ho, nungah ho toh kimet gam hita chu. Na, ajo, jouse louna chu kati. Chu kavet nai le, kaloinu ne ji kin kasei lou le. Kahet lou kan ana mu le nopmo sante kati in tin. A photo chu kavetsah chu. Kimet vang kimet nai poi, akap met u ahi. Na. Iginmo louna dia chu, akap met tho u ahi chong. Hiche hi na iam tia nang dinga natna hilouva. Nungah toh lim kilah ahi, tua jong kangah mo ahipoi. Pura kangah ding kati chu. Aman sei chu, ken nang katahsan e ati chu. Nungah ijat toh kila jongle chun, nang hitobang mi chu nahipoi ti kahen, hijeh chun katahsan e ati chu. Tua hi koi neive nam tile, hechong tahsanna hin kahinkho eiven chu. Hallelujah. Igingmo le sala. Ipi ham. Hibanga kikitah a, hibanga kidih a, niginmo thotho. Bol de. Pasal chu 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 na. Pasal kiti chu hi niginmo ahile, kisi che hi chu. Itahsan ahile, ahinkho kisempha thei chu. Numei tamtah in naji mi masanga natahsan louna thu nasei. Natahsan louna naseipi. Ahung gei thim lou, hoiya nache ham? Ita nahung thei kei ham? Hoiya navale ham? Papa tina kom chu la. Papa tina kahung a chu nang nanom lou pi chu la. Chuchu tile kapotdoh kah chu la, papa tina chu kaum jing ding nati ham? Papa sese chu mi naisah ham, kholai le nati a tama tam chu me. Ipi chu mi naginmo, naginmo ham. Ahi tin bol bol hita, nin choudoh di chu. Pasal ho chu chu chu. Dihna kasi. Dih chu la na. Kiginmo a tahtah soh tama tam chu. Hijeh chun Bible in asei hi. Pathen in Eden hon a chu Adam le Eve hi hon lei jouse navettup dinga chu hi, ita sei chu. Take care of it. Genesis bung 2 chang 15 khu, and work it and take care of it ati chu. Hon lei jong phaten bol lhon in lang, phaten kivettup lhon in ati chu Pathen thangvah nom hem. Ipi jeh a Pathen in hon lei theiga ho vettup dinga chu Pathen in Eden Garden chu Adam le Eve apehdoh ham, atahsan jeh a anganse hi chu, hallelujah. Pathen thangvah nom hen. Tuna Pathen in sollal atahsan jeh a, kipana thupha eichinsah ahi la. Go and preach the good news, kipana thupha galhangsap in sollal. Atahsan chan chu, apa cha Lhagao Theng in baptize gabol in lang, seijui in gasem in Pathen in eithupeh chu la. Inganse chu me Pathen in thangvah nom hen. Vantil a nganse thei chu la nganse lou pi chu. Nang nanganse chu, kei nganse chu. Tahsan kiti Pathen lunglhaina ahi. Hallelujah. Abraham khu Pathen in, Abraham in atahsan kha lunglhaipi chu. Ala, atahsan jeh a chu atahsan khu chonphat a asempi chu. Pathen thangvah nom hen na. Achonphat jeh a chonpha kisem hi a, a Pathen tahsanna chu Pathen in alunglhaipi behseh a, atahsan chu chonphat a asempi chu Pathen thangvah nom. Hallelujah. Mihem hi itahsan behseh ho hi, achunga ase kibol thei lou. Gollhang tamtah in kakoma hung sei ji, Hepa, katahsan le nang vang katahsan e ti. Boi, kei vang tahsan thei chu kahipoi jongle, Pakai jal a neitahsan kakipah e kati. Kaneo a pat a hi kapute kachenkhompi, pute ho, Haokip ho lah a kachen, Seilen kahin. Kaneo a pat a hi kapute nu eitahsan chu. Chule min thilpha khat kachunga bol ahile, eiin jong bat vang hilou. Kachunga thilpha bol ho koma hi kipa thu sei teitei ding kiti hi kaneo a kahinpi khat ahi chu. Tachu Pathen in tunia hi seinom pen tah. Tahsan nei in, hing in. Itahsan chu kihinpi e. Tuna ivet a, sum le pai umlou teng lunggim chu. Idammo teng le lunggim chu. Ipi a lunggim ham, panpi ngaichat chu. Tua inam u boi ta hila, Lamka lang kise le boi, Sadar Hills le boi, ichenna gam jouse u boi, ipi ti ho boi lou pi chu. Min leiset angailut uva, leiset beh phatah a kivet uva chu. Forest hung lutsah lou. Agam 1 inch jong hi asei lou uva, Naga and their land shall not be separated. Naga le achenna gam kikhen thei ponte. Hichu politics hi chu. Min hoitah a chepi chu. Nearest district, Chandel district hi Meitei plot khat jong umlou chu, Komlathabi kho boundary chu. Amahon kapam atiu. Tila Komlathabi a, Naga ten abona min akhel a kapam ati tau chu. Government office a jong che uva, direct a Komlathabi ti Meitei pao ahin, Naga pao a ipui ta khel u chu. Eihon Kangpokpi tiva tuchan ka Kangpokpi chu, Thoukang pinna gam hi chu. A Thoukang le ping talou, ami jouse Thoukang hi ba ahile kipe toto jing hi Thoukang pinna gam, Kangpokpi ti chu. Dina. Kanggui ikhel doh lou lai pi. Tengnoupal, ati le bul a pat a Tengnoupal, mi jousen Meitei pao hile, koi pao hile, akam a Tengnoupal, kipa ma chu. Churachandpur, Maharaja Churachand, Churachand, boi ta chu Meitei hon. Ipi jeh ham, record na, Churachand um ji chu la. Ihinpi politician ho hi, hinpi thei ham kati chu tunia. A in hoitah a kisah doh le kichai ta chu eiho ahi. Car man tamtah tah toh le kichai ta chu, chi ahi, jong a mele kati le lunghang kit u chu me. Mi khat in bol a, jong khu jao sah da la chun pha dia ti la, jong na ba uva hi la. Jong khu ve tang lou lou a jao lou, chang ha bon a bol, jao lou, chang tu a jao lou, a ne a pang hi chu su khu chu ka pu net. Chi kha khu ken mi hi ka vet man a jong ta kilou hi, jong san kati khu ka mo se, a han si kai lou pi chu ka pu te ka kilou chu me. Hanset vang, Touthang hon ipi lou chu, Haokip hon ipi mo mo chu. Ka loinun ban, singsun khat toh ka kichen chu, hatah eibol a, themkhat vang ka phat dom ta chu tua hi. Het lou ka jong san potdoh hi. Jong hin a ihin ji uva ka sei chu. Min, tribal hon genthei tah a, na itoh uva, lou lou uva, government in, amaho hi khangtou lou nam ahi ta, ikhangtou diu va sum anpeh u hi, akhangtou sona neh ji uva hi ka pu nat chu ken. Ka mopo nat nai sa hon. Ane ding hon aneh lou, ajong nai ve kati chu, achu jong MLA kiti hung lengdoh. Dihna. MLA ahivanga akiphat lamdom kiti um kit chu. Na, akiphat lamdom um a chu. Kiphat lam lou hela MLA ho hi chu ka thi mai. Hela. Numei jong anao ka vop me ta huvin kai lou ho hi, ka oimo lou chu, dih hi chu. Nungah khat hi anao vop ta a, mo le lang sa jong la chi ding kei ta lam lam nu hui chu kei ka luk ka chang thai. Aphat lhing lou hi la khe doh de kati chu chu. Kichau hite sopite. Tuin ka hin. Pathen na chunga lunglhai nau nahi. Anung chon vang le ti chu. Anung lam angai ngai nalai le ti chu. Achaina keiya. Numei leiset chunga ka muda pen numei chu kei ham tile. Anung lam soh jing numei kiti chu ka mu thaset chu kei. Anung lam lha ngai ngai jing. Me tui le jongle anung lam. Sum avah jongle anung lam. Anung lam aso so a chu. Anung lam te le nga ana hingdoh ta chu. Ama lam te effect ta chu. Kei ka insung vai. Kanu hi Haokip chanu Singsei. Doungul. Tuin Singsei ho nga bol le le uvin Doungul asoh kit tauve. Kei jong hi kapute Singsei kati le Singsei hon tupa Doungul kahi tauve. Kati, ita nadi kikhel ho mo kati. Doungul. Tai Doungul jong Singsei jong ani nia kapute kita. La. Ahile, abana, ka ulen pen pa jinu jong hi, Singsei chanu mama, Khulhing. Lam Khulhing kitin tin, Khulhing, Khulhing katiu. Kanu toh, ka u Khulhing jeh a hi ka insung vai, tuni chan geiya, abah hung jam ho hi, aga hoi chu. Hia hi numei mo lah lou lou de kati chu ken. Agui hoi tah vet ding. Mi thengte na vam. Vet tup angai kati chu. Keiho hi, keiho insung hi, Haokip toh kicheng sese aji ji um a chu. Phung dang la sese hi thei lou hi. Ka u Khulhing chu ibola ka insung uva popular ham tile, ka u navoh jongle ankote koma iva poi ti chu. Ibola mi thusei natahsan ham. Kei kama najah lou uva ahile, koimacha thusei boipi hih nati. Ka u navoh tho chu. Voh kiti le, ka u Khulhing adih adih, ahivanga chu, adih behseh jeh a chu avoh hi chu. Pasal hi numei adih behseh le kithoh jou lou chu. Ei hi pasal ho tamjo gul tobang ta kithol hi, numeinu jang kei a hung kithol a le, kei kithol tang ipi nabol ham ta ti chu na. La. A ka u chu dih val in ahile na. Ka pa le ka nu, ka upa toh kinah teng le, ka nu le ka pa langa pang chu. Keiho jong ho a ka upa nin ho teng le, ka unu kap ahi chu, ka mounu. Nanaote thakang ineh a, lou iti ti ilou uva hi, nanaote sulhase hih in, Paokai pa, achapa len pen chu Paokai. Paokai pa, sulungsi. Sulung nahi beh nanaote thakang ineh u ahi. Nanaote lou lho thing poimo jousea. Nadinpi a tuna in chen u ahi, nanaote sulhase hih in ti hi. Ka u nasei jing chu. Chuteng le chun keiho anaote sese chun ka unun keiho lama pan jeh a chu. Ka unu jal a chu ka upa hung kimuda thei lou, ka natoh jong ka hai deh lou. Ka unun chang asuh popo le pasal sese ka kigol a ka suh hu jeng u chu. Ka unun ipi asei em tile, jao hih uvin, jao hih uvin, pasal natoh ahipoi, numei toh ne ken bol nange ti ken. Numei natoh je, keihon jong bu kane ve, chiran. Ta kisuh kit chu, keihon jong bu kine chu le koiham. Koiham chang hum ba. Na, koima cha, pasal kihim ana chang hum kibah lou chu la. An chang kine thotho chu la. An chang kiti chu, hun a kihe ko nai sam chang kisu a kiko chu la na. Chu ka insung u chu koi nasuh nom ham tile, ka unu vin nunglam ve lou hela, amalam te phatna dinga hinkho man jeh a chu tuni chan gei athi vanga ka lungthim uva thi lou pi chu. Hallelujah. Hia chu ken kasei chu lhan sunga, keima ten, keima lhu a um chu thu kajih chu ka upan nang mong mong najih deh ta, ka u Khulhing toh, achapa toh, ka nu ka pa lhan kasoh chu ken kajih e chu. Ka nu a jong, ka u nu a jong kajih e chu. He o, thi vang nathin, nasopi ho lungthim a nathi thei poi kati kajih chu. Hallelujah. Mi tamtah athi ni le kichai chu la na. Ka insung uva, Haokip chanu thi ho hi, khatcha thi lou. Hia hi ken, pute Haokip kajan hi, ka nu le ka u jeh chu. Na product u ahoi e kati. Haokip jong ve tong o. Kuki nam sunga apung pen. Second Muslim nei va chu noi. Second Pangal. Aphalou lama kasei lou. Punna lama kasei chu. Haokip lungthim chu Pangal dan. Haokip ho kiti hi, tila chu abana ding mong mong het lou piu. Kei het Haokip ho chu abana ding het lou. Tunia ibol chai le kichai e ti chu, jinga ding het lou chu. Chuvang chu, themcha khat hoimo kasa. Second thought um lou. Abana um lou. Ahivang ibola Pathen in Haokip chanu chapate hi leiset chunga apung dinga aphal ham ti kavet na le, Haokip kahet jouse alungthim a chu. Alunga gel gel a seidoh. Hichea hi nathi vah u hi chu. Ahung lhung ding ma seidoh. Bol ding ma seidoh. Tou thang a chimit kitol le le a thu kisei lou. Tou thang lou a chu koi tu ki give up le kinedoh ding. La na thei a mam. Amit a tol le le la na thei a mam. Mi tamtah chu. Hiche phattheibohna chan u chu. Phattheiboh channa pa hi kavet vet le natam pau hi. Pute Haokip ho nang kisun uva. Hilou ham a. Tahi tia kahana Solal hi election kadin ding ahile. Haokip ho vote na kadin ngal lou le. Kakai lou hel ding. Kuki ho lah a chu election a ijao ding ahile, Haokip hi tete ngai. Amasapen a Haokip hi masan, khuti le vote namu ding ahi. Phungkhelna thei um popo le, sotna office a kache ding, Solal Haokip kakita ding. Phunga che tei uva kasei chu na. Hilou ham. Ama napun jal nau, napun thei nau chu ipi ham. Pathen hi polam ve pa hilou, sunglam ve pa ahi chu. Lungthim ngai chu, amen. Sapte kho ve ta. Alung ahei jongle kap lou piu chu. Eiho banga, "Lord, I'm so sorry, Lord. I'm so sorry, Lord. I will not do it again, Lord. Pakai kabol kit lou ding tai," ti lou hel chu sapte khun. Abol lou ding asei lou, abol ding asei lou. "Lord, I have come, I believe in you. Nang katahsan e," kichai jeng. Akicheh dan u kati. Peter in len asei a nga, mana Pakai Jesun ipi asei em. Mi man len sem a kasem ding nahi, ati le, asem ding pa kho jui jeng chu la. He left everything and follow him. Iso jouse adalhan Jesu nung ajui tai ti chu Pathen lunglhai nai. Luke bung 5 chang 11 na khu. Vaokam a chu alen jong adalha, akong jong adalha, anga jong adalha. Oi, a Sapormeina area ho le nga khun adalha diu. Pakai, ipi ipi jongle, nanaonu kathah ta ding. Kalen se ana nga diu ahin, ana kisuhgop hen lang, ana kijoh uvin tin, ken nanung kajui ding ahitan, iso beh he pansatna nei uva, inchen ana kisem phante Pakai, nang ijakai hethem nahin, ilai na um ta din, kei in lang a galhei vah ange. Cha hu Jesu ile lhep ding u na. Ichaidoh diu chu. Amen. Hallelujah. Cha chu Pathen anganse ta chu, hallelujah, Pakai nganse chu la na. Pathen thangvah in um hen. Aumlouna mun a nga chu jat amatsah ahile, Peter khun ahet ta chu, ken kum sot tah nga kamat na, kum sot tah jan khovah kei kakipei sangin, Jesu ahung pan ahile, nga kamat jo ahi. Nga umna hi twikhanglen ahipoi. Nga, twikhanglen a nga jouse neipa hi, Jesu ahi, aneipa toh kihou thei le phajoi, ti pa chu Peter lungthim a hung kihei, alung hung kikhel ahi chu. Peter hi kavet vet le tou thang hoi dinga kaginmo. Hoitah vang kagel dan chu. Nga kiman lou heta kiman vang, hiche pa toh hin kihou thei le jiji um e ti khu na. Hiche achabi khat vang ho kichoi ta chu. Ahivanga Peter jong kisung tah a, nathi thina kathi ding ahi. Midang in nadalha ken kadalha lou ding. Akhon masanga thum vei neisei lep ding ti. Ipi ham ti kisung tah a, Peter hina kisun a, dan a kisun a, chonphat a kisun jeh a chu Pathen in Pakai Jesun aphoh chu. Akhon masanga thum vei neisei lep ding. Asei lep thotho chu la na. Kajui ding nahi. Nanung kajui ding, nathi thina kathi ding ti chu. Satan hung pang kha chu. Peter hina kisung kha chu la. Hello ha. Thip khen khen chun kijui thim le pha ya ama jong. Alunga mo ma seidoh le boi kha ta chu. Na. Pathen in iboncha dia thu phattheiboh hen lang. Tujingkah ding hichan in chai phat uvitin. Tujingkah a go mei kai hen lang hijongle, nabonchauva nahung khom jiuvin Pathen in phatthei naboh hen lang. Tunin Pathen lunglhaina chu kinunghei lou ding ahi. Pathen in kamichonpha chu tahsan vang hing ding. Akinungchon ahilouva, kalunglhai lou ding ahi ti. Anungchon ahile. Among mong gari le pi le, nungchon kiti kidei lou pi chu la na. Lamlen a gari a ta, thinglhang a kal khu, i, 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 Thenjang langa, Zopi langa, Shaktiman lhai khu Christian hinkho chu. Ata hung nung chon ahile, sunga tou ho khu koima chan la asah lou chu. Anung langa hung lhai kal se, anung langa ho se, achunga tou sese khu kipah lou. Lamlen chu hahsa lheh, gari chu ki-ol ol a kisei, chung langa akal lai chan a khu achunga tou passenger a khu nomtah a tou chu. Ahung nung lhai kal se chu atou tou khu angol kiti jing. Hia chu Paul in nungchon a mite pouve, malanga chonte ahiuve, malam del jingte ahiuve ti chu ahi. Pathen in boncha dia thu phatthei boh tahen. Kipa umin, Mary in la khat ihung sahpeh uvin tin na. Pathen vahchoi la khat hung san tin sah chai teng le, pate secretary pa in kilhadohna dinga taona hung manpeh diu ahin. Suna hi pate ho jouse pung 11 le kima ikikhop diu ahin. Hichea hi, nute ho, veng sunga nute ho anlang, insah inlhang hijongle pate ho jouse chu ilanga hi, pung 11 kima dinga hi insol diu ahi. Nang le kei lunggel Pakai gon hilou, tila Pathen vahchoina din sang. Lunggil a ka ngaito le, ka hinkho che dan hi o, senlai khankho che jouvin, ijakai a hung kikhel, tolna chunga tuivei bang, jingmei lom kitol mang bang, hoithonan mang taponge, tin ka gel ka chepi e. Domhoi melhoi pen jong chu, nikhat le hung sulin tin, genthei te dia jing ni nou, solama hung so nante, na it pen le ngai pen jong, chom louva hung mol loi ding, thi nung kihom tho sangin, damlai ngailut apha jo. Nang le kei lunggel hi Pakai gon hilou. Thil kigong jouse kipana jui deh lou. Asan dan them hiu hitin, chan chunga lung-oi ute. Themin lang ching jong le chun, leng Jesu na nei lou le, na bol jouse pan na bei, Solomon in asei, na chan chunga lung-oi in, Pakai lunglam hol jingin, kineosah le Pakai gin, jabolna le haona bul. Nang le kei lunggel hi Pakai gon hilou. Thil kigong jouse kipana jui deh lou. Asan dan them hiu hitin, chan chunga lung-oi ute. Nang le kei lunggel hi Pakai gon hilou. Thil kigong jouse kipana jui deh lou. Asan dan them hiu hitin, chan chunga lung-oi ute. Asan dan them hiu hitin, chan chunga lung-oi ute. Loupina Pathen chang tahen. Ibonchauvin ding u hite.